Сааскы халааҥҥа бэлэмнэнии үлэтэ номнуо правительство таһымыгар бигэргэнэн турар. Ааспыт сыллардааҕы уопукка олоҕуран кыһалҕалаах учаастактарга болҕомто күүһүрүөҕэ. Итиэннэ өрүс күһүҥҥү тоҥуута, муус, хаар халыҥа үөрэтиллэн, бары хайысханан үлэ былаана бэлэм. Бааспыт сыл курдук холобура республика өрүстэригэр түүн сэттэ харыы үөскүүр өрүстэр участоктарыгар мууһу кэбирэтии үлэтин ыытыахтаахпыт. Кэбирэтии үлэтигэр көрүллэр үппүт бирикээһэ таххан кэллэ. Итинэн буолан биһиги көрүллүбүт 18 мөлүйүөнү тыыраммыт үлэни ыытарга суолбут аһаҕас буолла. Бэлиэтээн эттэххэ, муус халыҥын, уу таһымын, температуратын кэтээһин быйылгыттан автоматизированнай буолуоҕа. Ол курдук Өлүөнэ, Алдан, Бүлүү, Дьааҥы, Индигирка уонна Халыма өрүстэригэр уопсайа 68 автоматическай гидропоһу туруоруохтара. Оттон быйылгы сааскы халаан балаһыанньата хайдах-туох буоларын чопчу билгэлээһин муус устар ыйга биирдэ тахсыаҕа. Муус халыҥа чараас, норматтан примерно 15 сантиметр чараас буолар быйыл. Хаарбыт республика үрдүнэн эмиэ аҕыйах. Өрүстэрбит хайдах эстэллэрэ, төһө уу кэлэрин биһи уже ити прогноһу 16-15 апреля таһаарабыт. Автоматизированнай гидропостар республика сүрүн өрүстэрин туруктарын сааскы халаан кэмигэр кэтиэхтэрэ. Автоматизированнай гидропостар сөҥүүнү мээрэйдиир итиэннэ хаартыска уонна видео регистратордаах буоланнар халаан балаһыанньатын быһаччы бириэмэнэн хонтуруоллуохтара. Маннык комплекс сыаната 1 мөлүйүөн кэриҥэ саҥа бырайыак Росгидромет федеральнай тус сылаах программа чэрчитинэн олоххо киирэр. Татьяна Николаева, Роберт Набиев, Дьокуускай, Вести.